Sangrongchalo kaisa pandani bisingtwi Monu Solengtani Moinama amchaio khlaijakha kaisa bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwino BJP bodol yakarwi 10 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Holio Chakma. TTADC haphango haino hai Tipra Motha achukmani yagulo kami amchaini lukurok dal bidal bodol yakarwi Tipra Motha bodolni bana romlaikha bwskangni bisi chongbarini swkang. Abo hai kheno Sangrongchalobo Monu Solengtani Moinama amchaio khlaijakha bodol swlaimani panda. A pandani bisingtwino BJP bodol yakarwi 10 voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha MDC Holio Chakma. Swagatom, swagatom. BJP sarina Tipra Motha dotana sigunara swagatom. Swagatom, swagatom. Bubagra ki. Aboni yagulo pandao kok sanani thangwi Tipra Motha bodol romnai khoroksa adong sakha Tipra Mothani samung humungno chajagwino Tipra Motha bodolni bana romkha hwnwi. Ami manuj tanuj hono gom no pei, ami party bore gom pei, party botte ami sinotte ami party bot dekke hine ami sob subi subida pei hine, ebong biline amar sombhabona aja age, ebong gurinei sinotte ami Tipra Motha join dili. Ami BJP tun janatte ami kichu no pei. Amar ekko poribar, ekjon poribar ami kichu no pei. Sinotte ami Tipra Motha join. Acha, tor hissu hobar age? Hobar do age, ar tara do jabotiyo BJP mudok gorong na mu, gori ni hobo. Kono sujog subida nei, pani supply nei, chiye. Moi do kono no dube go pani supply, ote otun line habi duon. Te ekona moddhe bekkuno gor song je para, amai to hoi poribar amar dun nei. Supply phai pun. Ta je dabi dabi phelo bakka tara booking goron. Se obo mane se te mui idu join dulung di muti. Turuk turuk tabuk kami amchaio teibo kotor wngwi tongo Tipra Motha. Abai hinwi nukha kamung hasteni dal bidal thwngkwrwng bodolni lukurokni. Bureau Report, Chini Khorang.